ជាលក្ខិតរបស់ដល់ល្អជាមកគុណដល់ល្អជាពេលព្រឹកស្វាងដល់ល្អសម្រាប់យើងជាពុទ្ធបរិស័ទមានឱកាសបានមកជួបជុំគ្នាសិក្សានៅព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គទ្រង់បានប្រកាសសម្ដែងទៅមកហើយឥឡូវនេះយើងបានមកសិក្សានៅក្នុងបរិច្ឆេទទី4ដែលមានថាជាវិធីសង្គ្រោះចឹងយើងកំពុងតែចាប់ដើមនៅក្នុងការយល់ដឹងពីដំណើរនៃចិត្តនេះសិន ចឹងយើងឃើញយើងបានចែកជីវ័នដល់ភូមិភូមិណាឥឡូវនេះយើងមកចែកវិបាកកិច្ចដល់ភូមិសិនណាចែកនេះទៅវិបាកកិច្ចនេះដល់ភូមិសិនចាំយើងចែកដល់ភូមិណាចឹងយើងឃើញវិបាកកិច្ចទាំងអស់យើងរៀនមកហើយមានប្រមាណហួសអត់ទេយើងវិបាកកិច្ច ដល់36ហត់ 6 ណាស់36គឺគឺឯកតៈវិបាក 15 ហើយវិបាក 8 ហត្ថតៈវិបាក 9លោកក៏តរៈវិបាក 4ចឹងវិបាកទាំងអស់នេះមាន36ហើយតាមយើងចែកចេះហើយដើម្បីឲ្យយើងបានដឹងថាកលិខឹងវិបាកទាំងអស់យើងអាចទៅតាមពីប្រវត្តិទៅក្នុងភូមិណា ហើយចឹងយើងឃើយគឺជាចក្ខុវិញ្ញាណចិត្ត2សតវិញ្ញាណចិត្ត2សម្បដិច្ឆនៈ2សន្តិណៈ3ដែលចក្ខុវិញ្ញាណចិត្ត2វាធ្វើកិច្ចអីចេសនៈកិច្ចណាសតវិញ្ញាណចិត្ត2ធ្វើកិច្ចអីតបនៈកិច្ចណាសម្បដិច្ឆនៈចិត្ត2ធ្វើកិច្ចអី ចារណៈ5 ដងអាកិច្ច5គឺចាំរងារនេះដៃទៅបានទៅរៀងចាំកិច្ចបរិយាកិច្ចទេកិច្ចតង់ទេណាកិច្ចហើយមានកិច្ចតទៅយកបើបដិសន្តិកិច្ចអានឹងយើងចែកមកហើយតាមកសលវិបាកអានឹងទៅណាធ្វើបដិសន្តិ ប្រសិទ្ធិក្នុងអបាយបើមានអូខេការសន្តិណៈគុសលវិបាកអានឹងវាធ្វើនីតិប្រសិទ្ធិក្នុងនោះនោះទេចាតោណាបើណាអានឹងវាឃើញថានឹងធ្វើប្រសិទ្ធិកិច្ចរវាងកិច្ចចតិកិច្ចនោះគ្នាចំណាយវាធ្វើសន្តិរណៈកិច្ចបើវាធ្វើសន្តិរណៈកិច្ចបាន 26 26 ទៅជាឈ្មោះថាបញ្ចវោការភូគឺភូដែលមានខណ្ឌ5ណាគឺតាមភូ16នៅរូបភូ15ឡើងវាអសញ្ញសត្តៈព្រមតែបើវាធ្វើកិច្ចអីមួយទៀតសន្តិណៈចិត្ត3ហ្នឹងធ្វើតាមវិបាកកិច្ចបានតែក្នុងកម្មភូមិទេចាចែកនេះយើងនិយាយដល់បានច្រើនណា ចាយគេអាចារ្យជឿនទី6នេះគឺធ្វើសន្តិណៈកិច្ចទេណាកិច្ចទី3ក្រៅពីនេះវាតាមសំគូណាអញ្ចឹងសន្តិចិត្ត3ហ្នឹងបើកាលណាវាធ្វើសន្តិណៈកិច្ចវាបានអត់ទេក្នុងភូមិអញ្ចឹងយើងរួមមកទាំងចក្ខុវិញ្ញាណសោតវិញ្ញាណសម្បដិច្ឆនៈចិត្តហើយនៅសន្តិ3ហ្នឹងបានក្នុងភូមិ26 6 ចំណាយណាចំណាយជាវិញ្ញាណណាជាវិញ្ញាណជីវហាវិញ្ញាណកាយវិញ្ញាណអានោះវាបានកើតបានតែក្នុងកាមភូមិ11ទេនៅរូបភូមិអត់មានទេតែអរូបភូមិអត់មានវិញ្ញាណទាំង3ហ្នឹងរួយទួលហ្នឹងព្រោះបុគ្គលមុននឹងតកាក្នុងព្រំមលោកលោកត្រូវ គ្រប់សង្កត់នៅការមកចន្ទៈនិវរណៈបានកាលណាបន្តការចន្ទៈនិវរណៈបានទៅតាមក្នុងរូបភូមិពេលណាគឺវិញ្ញាណជីវហាវិញ្ញាណការញាណអង្ការទេព្រោះនេះវាសម្រាប់តែការទៅការចន្ទៈនិវរណៈឬការបន្តហាប៉ុណ្ណឹងណាអញ្ចឹងបានគឺធ្វើវិញ្ញាណ6នេះកើតបានចំពោះតែការមកភូមិណាចំពោះតែការមកភូមិទេតែចំណាយ មហាវិបាកវាបានក្នុងកាមសុគតិភូមិ7ណាអបាយភូមិអត់ទេអបាយភូមិមានមហាអបាយណាឥឡូវវាធ្វើណាបរិសន្ធិកិច្ចពវាងកិច្ចចុកចុកតិចតិចបានប៉ុណ្ណឹងតាទៀ
Tạ tía có không cam là tạ tía có không cam thực tế cũng đã bà san tây là nặng bay lấy thơ tạ tía làm nặng cách không cam cũng tập là bà mà hào bị bá thơ tạ tía làm nặng cách không cam thực tế cũng chậm lại rụp bao bây giờ bị bá bây giờ cam đấy là việc ca việc thơ này cách đấy thì thường cách để sân tí của bé sợ tệ mà ta cách bày tệ nóng rụ bập ràng bía hạ xa nhảy ná hạ xa nhảy sạc bật rụng bía xa nhảy hạ bía xa nhảy chẳng ai ả rụt bao vây chả bị bạc bút vì thôi này tí ta không ả rụt bập rụng bà từ lịch đi về sân tích của mẹ trực tiếp nó là một phù nếu nhìn trai bị bác đói là phù là những thời gặp phù bị bác chết bị cao trong phú ca sẵn phù các bác đẹp phở ông rung ba của ca sẵn đại chung chìm cho bác phí chết mình cho phù luôn phải sắp phù bùi nắng phải sắp phù bùi nắng bị bác để sắp phù bùi nắng bị cao tám phù sắp phù ca tám phù sắp phù nếu nhìn trai vì ba an toàn ở đây là lục quật trả bị ba là lục quật trả bị ba là chân lục quật trả bị ba lục quật trả bị ba chạy ai hai nó tam đau bực cô lắm nè chạy hai ta nè này nè vậy là lục quật trả bị ba như chạy hai đau bực cô mình tu tu cho bố ăn chạy cho bố ăn à lấy miên đây cái lại nam con chị bay nhạc group miên con trai nha group mà lúc gặp trạng bị bao con trai thế nhạc group đang ở con trai vậy nha gặp bạn thì đang ở chàng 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 vợ con trai chăm bơi chân thời thì nít chặt chạy chùm à lấy nhạc thời con đó á nhạc yêu nam con chị bay lại nha gặp nhạc miên bay miên trai cái đó lại là nam con chị bay lại nha để mình chơi, chạy tặng, làm mình chơi bắt tầng á, chơi, và hết, rồi mới qua cá tầng á chơi, chạy xe đúng không? Ở bên nhà nó ở đây, biết bao nhiêu? Bên đó đi. Ơi, này nhà ơi. Bên xe à lấy miếng đây lại là mình còn cho ba hết rồi ở cho ba à bởi cho ba hai trăm bát thai chạy đời một cô là cầm lục quật trạng bị bã cầm tì dừng lục bình đắng ra như chạy tạm phun tạm y bình à lấy miếng đây tiệt đó này mình cha hiện nhiều miếng lại là còn cho ba hết phụ bị bã lắm miền tây ăn, rồi ăn thêm lục lục tầm mặt hàng đấy, lục tầm mặt hàng đấy, nhà mặt thái chạy đầu một cuốn đó. Miền này nhạc rú, miền tây nó, là lại mặt tây ở miền tây nó, miền tây buồn đằng khơi cho bạc cho thấy đằng chua mách, này, đấy là gì nhầm cô lại tí tí bắt lục chờ. Cục như này tất cả rồi. Lời này dùng vào chạy đại bục cố lắm. Chạy đại bục cố lắm.
cứ chặt cái bộ quần vi miên phẩm bản của dân điền mà hà lỗ bộ quần vi quần vi quần rồi đập vi quần rồi bộ quần vi miên đập vi quần này rồi à đập vi quần chẳng mẹ cái chặt cái âm miên mẹ bộ quần âm miên chặt đi thế nào như vậy nát là bộ mẹ bộ quần là âm miên chặt đi thế chẳng là sao tại bộ quần mà của chặt khẩu bình yên bật đỡ cài bình yên đấy chặt khẩu bình yên là cài bình yên ấy bạn đang bọc cuốn còn bảy cụ mấy cụ à là bọc cuốn còn bảy cụ cứ bốn phần bốn là cứ thành chấn thành chấn ban tặng bốn phù đấy phần một cuốn bốn phù nè phải một cái buồn tù mà hai vị bạn đấy mà hai vị bạn đấy ban một cuốn làm tù một câu nhà ba một cái phần một tú cứ vật thể chuẩn bốn các vật thể chuẩn cả mười tỷ thị hệ ta thị hệ ta thị chuẩn tỷ nè thị hệ tục cả một phần mười hệ tục cả thị chuẩn mười hệ ta hệ tục cả phần mười thì hệ tục cả phần tục cả thị chuẩn mười còn một phần cứ tăng sam tập đại chân tục cả tập thị chuẩn hai một phần buồn buồn bán thay một phần buồn sự ra rupa vajra vị bạc cái chết nâng arupa vajra vị bạc cái chết chẳng có một nâng chẳng tu nâng ba bục quân và là bục quân tập ràng tụ tê tê hê tụ cơ cái hết tất cả vật thể chưa mới khỏi một cuộc buồn rồi nếp lạc lạc từ cái hết tất cả là từ cái hết tất cả vật thể chưa mới nâng thoi của cô buồn là nó như chạy thay mà đó cái gì nhá là phụ việc hệ phụ việc bá phụ bén là ngài nó về ban một cuốn phàm phù mà hà việc bá ban một cuốn phù bồi tụ thì thị hệ tất cả một cuốn mỗi lần thầy hệ tất cả phải chuẩn bốn ấy
Mày đây hệ tục cạn, có thể chân nuôi tất cả. Tạm biến. Nào, tại hệ tục cạn, có thể chân tầm mối này, và có thể chân bắn mối. Nào, nó cạn đoàn bộ cơ mà phần năng mắt, chạm không nhiến. Nào, bộ cơ lá có biến chạm không nhiến, là ở tạm cạn, nó không khung cá, ở ẩn điên. Ở vầy màu, bật khàn thế, nó nhiến, sao tạm nhiến. Rồi xăm phần đây chăn mắt, biết thứ. Cho cái trạng không bình yên này cần tẩy lá cho vì sao phải để phần cái tụ thiên bình yên cái chân đây là trong khung dương đó ở đây giờ có lúc không lên có thời chân nhớ là thường lên chưa hòa bình yên có thời chân nhớ là đằng rua có là thắng có đằng rua ca bình yên có thời chân nhớ là đằng cái đại bình chia đây giờ cũng có đằng cái đại bình chia tại sao nam ham bị bại đấy cái chân đó cái thời này thì phải để phần khí phù vẽ ờ là năng người về thơ để tìm và để sân thị của bé ban một cuốn không mùi phụ bao về thơ để tìm là đôi khi đã bao về thơ để tìm tạm tía cái thai thai mùi mặt tiền trả trả lại của mùi phụ anh em tạm tía con người cha phần năng của mùi phụ nè cru nhưng cái này khi xong học cang tiền nè cru và hai vị ba con bảy nâng p là p tôi tặng tiền nè con ông sổ cái tệ hết tất cả một cô lớn nè cru mình liên mà hai vị ba liên vượt được buôn nè tiền cha dừng chân dừng chỉ lo chịu ăn bán nè tiền đấy con ông sổ cái tệ hết tất cả một cô lớn tiền miên cả miệt việc mà hai vị ba cái nào về thơ tặng tiền làm phần nặng cách nhất nông sổ cái tệ ban tá này vì thôi tại tiên làm phần cách đoạt vị hệ tục cảm một cuốn thế hệ tục cảm một thời chuyên một khoa một cuốn đi số cái số cái tệ hệ tục cảm một cuốn là đẹp rồi số cái tệ hệ tục cảm một cuốn là đẹp rồi cha đẹp rồi miên mà hai vị bạn nhân vật của nhật buôn đây cha đẹp rồi lấy nữa con ơi miên này đây là bé gấu này là ngày số cái tệ nó vừa thôi tại tiên làm phần nặng cách và miên á ngày vừa thôi tại tiên vấn đề sân thi cách khẩu vàng cách anh ta đặt phần nặng bất thời tại tiền làm mình lại cách time mua mà tiền là ngày bất thời tại tiền làm mình lại cách bao tiết của ban time sắp đặt tết hệ tục cảm của cô đấy đấy dạ tại vì hai thằng nhìn vào phía trước ba cái có thể hệ được cả một cuốn còn những đồ nhạc cụ là nó tại tia viết ban đập bay giá nhạc cụ chắc tại tia bong tập cập tay sọt cập tay viên miên đập bay giá cứ xong tay là nặng bay nó giá nhạc cụ miên mà hai bị bại nè nào bị bại miên tại tia mà hai bạn nhìn vào phía trước bạn nhìn vào phía trước sau cùng nhiều đài bạn biết tới nhiều đi luôn rồi nè bay xong phía trước ban ạ đi ban ta nhìn được bất kỳ cái bóng này coi như xây đủ ban nhìn được bất kỳ cái smile nó thụy hay được cảm quân nó chạy chẳng để chạy chẳng á luôn nào mà hai vị bạn nó vừa thơ để ti tận ti vị bạn cả nhìn có cái dấu bạn bằng có cái tên của bạn
nhìn là sao mà giúp bạn ta bục quân nhìn sao mà giúp bạn ta bục quân pram phụ nhìn là bộ phí giúp bạn bục quân phí phụ từ tạ tiên là phần nặng bạch tạ tiên là phần nặng bạch à, và nhìn là sao mà giúp bạn pram phụ nhìn là bộ phí giúp bạn bục quân phụ đúng không ạ. Nè, lấy mình ấy tiết ạ. Tại lại nam toàn sẽ bắt rưu cầu mình lại là sao sai chứ. Các nhân cha mà hàng bạn nhìn một cái dốt thử bán. Tại thì làm phần đạo cách bán có mùi tố. Mà nhìn là sao một cái dốt bán ta làm tự tế. Được á. Lấy nhà mặt trái chiếc phí. Nè, nhìn xăm giết bàn cùng mùi phạm phụ, nhìn bụi phí giết bàn cùng mùi tụ. Nhìn xăm phạm phụ, nhìn bụi phí giết bàn cùng phai phụ. Rùm phô cập tết. Nâng tạ thì làm phần lạc cách. Và phần lạc xăm chỉ cách. Phần lạc xăm chỉ cách bàn tại mùi tụ. Nhưng mà mơ mà ha bị bạ. Nè. Ha bị bạ. Cái nào bây giờ chạy. Nhìn là một bí chuột. Nhìn là một bí chuột buồn ấy. Nè, nhìn vào phía dưới đấy. Tên lục thêm. Mình ta xe chạy. Nhìn vào phía dưới đấy bảo vệ thứ. Chạy phần đệnh sân thị. Một bé áng hơi á, nói bằng đọc. Mà hai bị bả. Đúng, chạy hơi á nè. À, ngài lấy cái chạy tờ tạ tiên làm nặng cách đó. À, ngài. Dạ. Lấy dịch chai tạ tiên làm phần nặng cách đó, bởi vì thư tạ tiên làm phần nặng cách. Bởi vì thư tạ tiên làm phần nặng cách á. Bàn sọc cực tệ. Hệ tục cá, mùi tú. Hệ tục cá, thủy hệ tục cá. Mùi tú. Hệ tục cá, quật thần chân. Mùi tú. Hay nâng thòi bục quân. Mùi tú. Đang gần phá lắm nào bằng nắc. Nè, lấy nhiên xăm chuột. Bà mà hai vị bạn chỉ nhiên xăm chuột buồn đi. Bà vị thơ tạ tiên làm phần nạc cách. Nè, tạ tiên làm phần nạc cách. Bạn ta tệ hệ tục cá. Có thể trồn muối. Thòi bục quấn. Buồn này. Còn nó bó. Nè. Đấy, tại thì làm một lạc cảnh. Nhìn phụ bị giấc bàm phẩm phẩm phụ, nhìn xa bị giấc bàm phá, phạm phụ tệ. Thì hãy tổng cả một câu gọi miền đài, nó tại thì làm một lạc cảnh. Mà phải để sẵn trị cách, anh ấy nhìn cặp anh ấy cháu, cặp một câu phá thọn nguồn. Rồi sao phải một câu phá. Nên mà phải để sẵn trị cách. Mà có vẻ thực cách nó gần bạc. Cùng với người ta. Đấy. Có vẻ thực cách. Có vẻ cách mang tầm mùi. Có lẽ sân thị thủ vẻ. Mang tầm bộ quân. Lấy cái chân. Anh ấy mang tầm có lẽ sân thị thủ vẻ. Chợ. Tệ mạng thị. Á, có lẽ sân thị à bè. Có lẽ sân thị à bàn thoa bộ quân vườn. Bộ phòng bộ quân à bè bè sân thị. Thủ vẻ chợ tệ. Cô bé sợ tệ, cô bé sợ tệ, tạ tìa. Cái này bàn cách bởi cô bé sợ tệ, tạ tìa.
bà này bà đại sân thị của bé thật tế bà tạm mình bà cả tiếng anh toàn toàn thật áo lắm lắm bạch quyền nhưng mà toàn cho bà hết lên cho bà toàn cho bà phần nào เนี่ยครูสมดองเตียนะครูเนี่ยบ่าเตรมือกาลาบ่วิธ miền trọng tệ phòng để ba phần nâng là thường thì cả tia phổ biến trọng tệ ba phần của phạm phủ đại sân thi vui tiết nhạc lùi và đại sân thi ạc ban phần này ban tạch buôn này nè ba thường thì bà đại sân thi nhân xăm bình dốt á dạ nhân xăm bình dốt ban là thể hệ tục cá phần thường chuồn mũi con phục vụ bày con tạch bày tề của ấy hạ bày rùa trè và hạ hạ cá à phải nói là mình có đại sân thị là của cô chị phải nói là đại sân thị là con tái ba anh ấy vừa chở đó anh ấy cắt phía bàn con đứng đó con tái ba vừa có đại sân thị kết có vẻ cắt kết chọn tệ kết đấy bán của cô tại mùi kể cứ thị hay thực cả còn đấy bố dạ dư lệ dư lệ nè cừu cha thế đấy chạy cạch cọc dễ đó là anh ấy vào về thời nhiên là vào bây giờ đấy vào về thời này ti về sân thi vừa về ăn chợt tết ban tầm mùi về thời từ ti tạ ti ban cũng phần hay về đấy thời này ti tạ ti á vừa về ăn chợt tết ban trám về thời về sân thi ban tại buồn là ăn nó nát mà bạn sống cơ rốt nữa cơ rốt chúng ta hát đấy bạn chỉ được nông nhiên là bộ phẩy dốt vừa tạc tiếp bạn bộ côn bẩn hay đầu về nhiên là xàm dốt vừa tạc tiếp bạn bộ côn bốn nét lúc đó toàn phẩy dốt mù là hai phần nên bộ côn bốn nét pram ổ về tạc tiếp ba pram nét anh ấy là bạn nên nhiên xàm dốt đi mà hàng bạn nhiên xàm dốt đi ca trong phố bộ côn ta phải đại sân thị đói thế hệ tục cả bộ phòng bộ côn đi là phải đại sân thị quất phải đại sân thị chạy quất chia thế hệ tục cả từ bà cọp đại hại bầy chân bà cô nắng ai không cái hại thả của vật tịch ca nắng ai biến nhiên mà hai vị bạn nhiên xong bị dựt nắng thôi là ti tạ ti bà nè thôi là ti tạ ti bà chắc bà đại sân thị bà cô nhưng đang thảo miền bà cô ấy tập tài chân anh đang thảo bà cô tại bầy thì đầu vật của vật tịch ca còn ai trong đại tịp ra là hoàn bà chẳng phải miền phổ biến của sạch tệ hay tạ tì hay bởi đại sân thị cá ban tài con của cô bày tế rung ra hắn ở miền đại sân thị cái hệ thật cao bật hình chừng nâng hai con chẳng đã xảy tại sao bởi đại sân thị chết bó khuất và cọp đại hai bày mà hai chẳng còn ai miền mà hai bị bác nhiên xong chứt chỉ vượt cọp đây bao lúc thư tạ tì là bật lại thạch bào ai vào bậc quân để sân thị là nhiên bậc tuyệt bậc nhiên bậc nhà hoặc tỷ tài mà hái chấn chịu vật bậc quốc thưa là tỷ tạ tí ở hạ miên nhiên sam việt bản nhiên nhiên sam chết ở miên thị hiện tại để nhiên bậc tuyệt nước an sư tạ tỷ làm bậc lại cảnh ban sau bây giờ sau có thể hệ tất cả bậc quân bản để hệ tất cả bậc thầy chân ưu kho bậc quân tôi đã miên bậc nhà hái ca vi đại chất chỉ nhiên xăm nhiên là không phải dụng nữa có ai cả thì mình còn mang lại cho này cô dạ đại bà đệ sân thị đôi nhiên là xăm bền đại bà đệ sân thị đại bàn nhá đại ta chỉ vật pro cái vật quát ắt miền chất ắt miền bàn nhá đấy cái đôi chân số mây ta chạm không bị nhiễm có của miền mà tập tạo bị nhiễm xăm bà đệ chân nát xăm tay nát
thì nhất chịu hàng nhất cao gì đấy chị hết được cả phần này cái gì nó cao hơn cái gì nào phần tới mà hai vị bạn ấy miền cả đồng đại bị sách tài thư này thì cả tiền đấy mà hai vị bạn ấy miền ba là chung cuộc nè đại bệ sinh thị chị trai hải miền cái hết được cả phần trước đang co của cô hạ lòng bay chị trai hải mà mình ấy tiết làm phần cho bác chơi chẳng đã rương thì bạn ấy rương là toàn đó là phần chế độ chiếc đòi sạp và dự tình nhiên và phần ai chai chàng là toàn chàng là gì sau bây tình lịch tí như thế có đại sân thế bạn là một cô buồn cúa phổ về ăn trượt tết hay nâng tạp nhiên bạn phàm cúa nâng sạp rạp nhiên sạp và dự mà hạng bác nhiên sạp và dự và mà hạng bác nhiên bộ dự bất động sản thị ca phổ biến chợ tệ bất động sản thị cách phổ biến tại cách chợ tệ cách ban tại một cô mười phụ mà vừa này tin tạm nhất ban một cô không phải phụ này nhận đại diện toàn xã đã trời đại nhé đường đi đường đã tan mình sẽ đường phòng lá mình đang nhìn đường phòng lá đường à chắc nào mà hai vị bà nhìn được bao nhiêu tuổi, nhà thờ dán đẹp đẹp ở đây sân thi, nào mà hai vị bà nhìn được bao nhiêu nít, ban tại bục quân mùi tụ đi quật tế, bục quân đặt tay tiếp à tế, là đang ở đây sân thi cách cầu vàng tận cách chậm tay cạnh bục quạt, mùi chỉ vật quất, cứ miếng mà hai vị bà nhìn được bao nhiêu, là hay là thời cạn tiền làm phần nặng cách quát có miền này chắc bây giờ là quát bán buồn cách chứ nào mà là bây giờ vậy thì thủy hay được cạn cốt bán tầng buồn cách bà sau cạn tệ muối để hệ được cạn thời chuyển muối hoặc một cột buồn ít bán lịch tí thời lịch tí tạ tia tầm muối tí đấy thời lịch tí tạ tia tầm muối nắng thay đang sau cạn tết để hệ được cạn thời chuyển nắng hoặc một cột buồn hay bây giờ làm gì vật quát thì hay được cả một cuốn là miền mà hai vị bá nhìn vào ví dụ nâng thêm để tìm được dân tí phù vẽ cho tết nâng tạp tìa tâm rạp của tạp tìa bạn sẽ thay vị thay chất cao kỳ chủ ngôn rồi tới tạp tìa nó cao bá cao kỳ chẳng nạp tìa ở bên ấy sắp khăn đấy cái là thà ả rõ mắt đã con một tay chứ tạp tìa nó cao lắm thay kỳ tiệt thay kỳ chẳng nạp mất tìa cơ nạ thì ở bên tôi thì ấy thì xây ra trong vị thay tệ cái này về thả rong nhà con một tấn chân ở bên chợ ấy cả tháng thật tu bá mới đập pin nữa cả tháng thôi thì tu ở rong pin nữa mà thành gì cũng vậy họ bạch tiệt người ta nhìn để làm con cho bạch tiệt chơi nhưng mà toàn cho bán nhà cũ nhà cũ xong lại nâng là đom tiệt mà nhà cũ ô sao bạch ba cái xong lại nhà cũ phải hai con không nhà cũ ทําบ้านแต่ประเด็นที่บ้านเราต้องการแก้เนี่ยครูเนี่ยครูอําสมการติ๊กจังใหญ่ทาเนี่ยครูลบอคังได้เด้อให้เนี่ยครูตะเซอคังได้เอาวีวีฉบับตอนจังอดจบอกจบอจังตั้งหน้าไหนเนี่ยครูจังเบิ่งจบอได้บ่เออเบิ่งได้พ้องน้องพ้องด้านจังตั้งหน้าไหนเนี่ยครูจับบัดบ้านกําตองจุมเหียบสวดจุมเหียบสวดเนี่ยครูเบิ่งจังอะไรมา 5 Tại làng quay giá nát. Mà hai vị bác chạy chi phí nhìn là vô phía chốt. Các bác toàn màu vẹo vẹo nhìn là vô phía chốt. Miến, buồn. Ta chạy của bạn. Nhìn là sang phía chốt. Nhìn là sang phía chốt. Miến, buồn á. Toàn đấy. Này toàn đấy cái này nắng. ว่าอัจฉริยะกําลังนั้นท่านบรรยายใจตอนตอนจ้ะกําลังนั้นล่ะแล้วยังมามือประเด็นสันธิยืนได้ยืนได้ประโยชน์นี้เวียนมีนิติเทนิติบุญญาเห็นมั้ยประเด็นสันธิเถวังเถวังไอ้นั้นจับแต่สันไอ้ตะสีกัจจังใบนี้บ้านบุคคลหมู่ผู้
tự hệ tự cả bộ à bán bộ cuốn bộ cụ tự vị hệ tự cả bộ cuốn họ bọn mình tháo chập ban lấy lại nữa còn lại cha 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 đó đó bảo vệ nó ngay đó đó cà na bờ thuê để tìm về đại sân chí cùng với áo trộn té à nó bàn một quân buổi tụ quân cả ba đó đó à nó mà tạ tiền và cà na thuê để tìm tạ tiền nè lâu sầm đáy tha ba một quân quân phụ phạm phi phụ mình tịch tụi đó nâng nâng cửu chung hòa tha thua là tiếp bàn một quân phụ cũng chẳng đó lấy chúng ta lấy nâng ở sơ chứ bà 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 ກະລະນະຍະຂອງພະອິດສາອິດສາມະຫາກຸສົນຂອງພະມີກຳລັງສາວຈັ່ງມະຫາກຸສົນຂອງພະມີກຳລັງສາວມັນອາດឲ្យພ້ອມຈຽນສາມປະໂຍດແຕ່ກະລະມັນອາດឲ្យພ້ອມຈຽນສາມຈັກຍະນະພະປະໂຍດຈັ່ງບຸກຄົນນັ້ນປະດິດສັນທິມາກໄດ້ອັນນີ້ປັນຍາກະລະວ່າອະມີປັນຍາກໍມັນອາດໃນຂະຫນົງການຍ່າງໂລກົດຕະຣະຄໍຂັດຫຼັງຫຼືກໍມະຫາກະຕະຄໍຂັດຫຼັງທີອີ່ຈັ່ງເຊິ່ງເຊົາປະດິດສັນທິຄາກໍໄດ້ບັນ
ba tại bộ quân một cuộn năng quật ba tại mũi là gì là đây thì lấy ăn bạc gì là lại hãy đau lòng bạn thì làm bạn đấy thì ở hiện ấy chỉ sầm than thì cô vị chỉ có pro cái đây dường như là bên chạm khẩu nhiên đấy này hai đấy bây giờ là chạm khẩu nhiên đang khó bởi chạm khẩu nhiên đấy nghe chị hay tập cả hết rồi đấy chị hay tập cả chết rồi hai đấy dường ăn khó rồi hai đấy ăn khó thay hai đấy ban đầu một cô cùng bảy tuổi thì là mình phải mà đá mấy bảy tuổi hay tập cả chết đúng không hai đấy dường ăn nhỏ dường ăn khó thì hay tập cả cái này cứ chăng áo trăng bờ trái bờ sân thị bờ vàng cho tê nó chăng áo này chăng áo trên cái này tạ tì bờ nhìn là bờ bây giờ thua tạ tì mang một quần bẩn hay đâu bên nhìn là sao bây giờ thua tạ tì đấy anh bạn là bờ quần pram chăng á trăng chăng áo thà qua thua tạ tì được kia bên tay chạy bờ quần xanh kia chứ à anh nói như trong anh chạy prapa chạm tạ tì bờ chị hay tụt đạn quần đấy quạt mình miên ຈົ່ງຈົ່ງມະຫາບາດຍິນສັມຍຸດຕະມົນຕະເຕບໍ່ມະຫາບາດຍິນສັມຍຸດໄດ້ກາຈະຫມູ່ບຸກຄົນໄດ້ປະດິດສັນຖິມາກມີປັນຍາມາຕະມໍອັນນັ້ນບາດມີບາອັນຈັ່ງບຸກຄົນ 5 ຈົ່ງໄຕນາອີ່ປ້າໄດ້ແມ່ນນາເປັນຍັງສາມຈຸດນັ້ນອັນຈັ່ງຍັງເຄີຍນະຄູນີ້ລູກອັນຈັ່ງນະຄູລູກອັນລູກຄົມເຈັ່ງຍັງເຕີປູ້ແອມແມ່ບວກໃສ່ເຕີປູ້ອັນເອົາຫຼາຍນີ້ເນາະຈ້າຫຼາຍຍັງໄປດັກໄປມັນຍັງຖອດຄໍແຕ່ຕາຄານ ตาเล็กกับปลปุ้ยจ่ายกันเลยมีอะไรมีทุยไอตุกะบุคคลมวยแต่เหตุตุกะปัจจัยจนมวยสุกเตะสังขุนอ๋อสุกเตะสังขุนสุกเตะสังขุนจ่ายจ่ายจ่ายขอบคุณเช่นบ้านแต่สุกเตะเยอะมันทำมาได้ที่เหตุตุกะมวยแต่เหตุตุกะปัจจัยจนมวย đang thoa một cô đang đập bún nó bà hắn có miếng đắng đấy không phải phụ một cô ăn tơ tụ sụt môi thị môi đang rồi không phải mà nhiên là sao phải dốt nhưng khi giấy thôi thì tìm phải đại sanh thí phụ bé chậu tết
Anh nó ban tại tại hệ tập cá vật phật chân mùi. Thôi bục bố tại bày tế. Vìa. Vìa bà rà hòn. Cái này, ban tại buôn đấy này. Đại sân thị cá ban tại buôn vụ tế. Hả? Đại sân thị, thầy ạ, chọn chọn. Tại đại sân thị ấy. Tại đại sân thị đây, đại sân thị lớn. Để hệ tục cá, thạch chân mũi, hòn bậc quấn, bày tủ. Nó có đề phản thích. Là bài thơ này tìm phổ vẽ, chậu tết, lân tạm tìa. Nó. Cách bày nâng bán, để hệ tục cá, thạch chân mũi, bày, hòn bậc quấn, bùn tủ. Nguyên lạc chẳng. Dạ. Okay. Anh ấy có thể hệ tất cả bất thời chôn này nè. Bất thời chôn máu. Chẳng đường đang bàn chạy bà thô á. Mình sẽ kịp lại toàn chẳng á. Mình chẳng rơi. Chẳng rơi lại ăn á. Ta bắt tay dân riêng máu chùm đuôn chắc không bày ngu nâng bác. Con thái tu là tì bầu viết. Tu là tì bầu viết ca nam bầu viết thơ và đẹp thân khi cách của vẹn từ cách cho tệ cách trong chất nguyên đuôn đấy. Cái bàn tay một con mười cụ này cột. Bầu viết thơ ai bầu cụ lắm. Phương ai bập hết bầu cụ này đây bầu cụ này hai phì. Mình ảnh nhìn phải nhá cả ngôn từ vụ. Là vì thơ tạc tía, chỉ biết pro vào đấy, không ca cơn đừng thấy, tạm vào đây cho nát, tạm tay đừng nát, cho vốn thấy, tạc tía cài mà. Tạc tía thôi này tí, ở bên anh xong khác đây, vì cần là ca của tôi là đó. Mà cho bị chỉ vốn thấy con nắng này. Chắc là tí đi ở bên anh xong khác, chắc ai ta nào, có thể hệ tất cả một cô của bác. Vì thế, là chỉ bị hệ tất cả một cô của bác, thì hệ tất cả một thời trường của bác, con được không? Chắc là, không hề tệ còn không. Tha chỗ sống tổng ơi cho. Là miền ai tiếp mình còn cho bác. Miền ai tiếp còn cho bác nhớ. Đó mình ở chất cầm lá bông mang thai cho bác nói bông. Chị bác, khắc lắng ngay nhạc cụ, mình toàn bên tên đi. Nên mình toàn bàn tên này toàn dừng riêng tiết, riêng bị thay tật tiết, hay lưng lưng người tiết. Rút đầm náy đi, chia đầm náy mũi, đài là ẩn ẩn, đài bà nhiên, sắp bà nhớ tình nhiên, ông chịp cho bà. Rút, mà hà bị bác bị thương thì tiết đó tập buồn gà. Chắc cả là bởi bà đệ sân thị, lòng phục mũi, ăn tập thịt mũi, nhiên sắp bà nhớ đi. Bà quân nâng thơ là chia tế tế bà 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 sau bây tập phao bọc quần nó có chia bọc hết để hết được cả một quần dài phao bọc quần bây đấy là sao ấy là sao còn đang tầm này lúc còn trả thua tới quan của miền niêm phải nhát tam lúc còn trả thua tiền person bài dương này dây ru đấy sao mà toán á person bài dương này dây ru sau bây để tệ hệ phao bọc quần bây nick cứ chia bọc hết để hết được cả một quần nick person dương này dây ru như là để hết được cả một quần buôn thủ vía prearhan anh nó chậm. Đó là dân khơi nhà miên chạy đang vật thành chân, đang khoa lục hồi. Cô ấy thì hẹn được cả một cuốn biên phục phê chế vật thành chân của ảnh toàn ban xâm đại mẹ thọ. Nâng vật thế đại chế thì hẹn được cả một cuốn ban xâm đại mẹ thọ. Đúng chứ? Càng nào một cuốn xâm đại mẹ thọ thấy, nâng hạ thạp khoa lục hồi. Nâng hình bằng nhạc tình lưu của cô nâng á. Bằng
bản tay bà đại sân thị bọc quạt lắm, càng buồn của lắm, tư bọc quạt đói. Hãy bày, bà mên chua thả thể hết bọc quạt bọc quạt. Hãy bà bọc quạt bọc quạt ít, quạt bà đại sân thị đói hai phì, tư án hô thế án thông sạc. Chẩm nái xong cần thể hết bọc quạt bọc quạt ít, quạt bà đại sân thị ở miền hai phì, chỉ án hết bọc quạt bọc quạt. Hãy tạ tiên là phần lạc cách viên là anh cách vận đại sân thị. Cái cách này không pro cả đây chỉ vật pro ngay đội dương khơi chứ. Dương khơi thì đấy, khơi ba một cô là cùng bày của nó. Chết khơi nhỉ. Mình tay phần của anh là lá. Cô chỉ vật pro cả đấy vì ở bên con tên anh là lá. Nhìn đây. Tại vì sống khác là bởi vận đại sân thị anh nó nghe chạm bạch nào chung của. Làm bài ấy chặt lắm bên làm bài thả bài chạy ra thả bục côn lắm là tập thể đấy nè nè và đây thả bục côn đấy mày tập thể đi chứ nè hay bục côn đấy còn mày tập thể đi này đây bài chạy ban thật thị hệ tệ hệ tục cả đấy từ đời xa đi đời xa và là mặt thật thổ mà hai vị má ba vị thuyền tí và đệ sân thị nè và đệ sân thị chặt lắm đó ất miền đầu miền hai tỷ trứng ao cana một miền hai tỷ một cuốn lắm còn miền điên và nhát hai chiến một cuốn miền hai tỷ đấy tùy hệ được cả một cuốn miền hai tỷ hãy chậm lại như là sao bị được đấy nhưng thôi thà miền biên hai bảy từ ạ lục thẹ hai là tô xã hai là một hải đó là vấn đề con thương đi tìm vấn đề sân thế về lá một cuốn nó hai thì chiến thành hệ được cả một cuốn cuốn và có này hai bảy đó là con vấn đề sân thị hai chỉ vượt pro ở đây một cuốn là còn ai có đệ sân thị tới đứa gọi Arya Bukul đại trọng thể sắp thời khái có đệ sân thị trong phục mây tiết ca có đệ sân thị rồi bỏ Arya Bukul nó có trình mà hai vị bác nhìn xăm được tế mình thôi Bukul nó có đệ sân thị cứ mà hai vị bác nhìn mà hai vị bác nhìn xăm được nó thưa để tìm có đệ sân thị tam xăm cua là bỏ Bukul nâng là mà hai vị bác có đệ sân thị nâng là Bukul nó chỉ Arya Bukul nặng lắm còn đây sao lời bày đó là gọi là đại sân thị tất cả được lòng thun cam sông cua các bạn chẳng thể đại sông cam sông cua lòng thun cam cua mỹ nam mà nhìn là sao được bạn ta phải mang hung cua được không cho nó giờ cái khẩu phan bày phan bọc cột bày nó nhưng mình họp trầm cái hà nội kia mi bọc cột đã sao ta ban cho nó cô à cho nó cô bọc cột là ban sầm đại sau đó chế bệ sau chế bệ này kia mí nó bệ đây bệ sanh tích nông nông ruộng ở khu ấy chứng được rồi là bệ đây tới bệ sanh tích nông ruộng bọc rúng anh nói đẹp mà hà bị bả arupa về trả bị bả và tới bệ sanh tích arup rúng arupa về trả bị bả thưa thưa này tí bệ sanh tích các bạn nhớ khơi nhé bạn thể hệ tụ tập một muối anh nói là chạy ở tam chạy cái nhá bệ sanh tích cách bạn là phạt bao nhiêu và phổ biến các trợ tài cách làm ai phong phú. Ồ, này chắc ở chỗ cô Paul và cô Bay nó mình đến chỗ cô Cam sắp tới cùng làm pì thì này cô bà ta rụp và cô mà rụp cùng bà ta hay gì mình. Wow, lúc đó có khơi. Cái gì? Cam mà sắp tới cùng làm pì cứ là chỗ Cam mà cùng riêng ta chả. Ồ, mấy mà sắp con này cô mà sắp này cô bây giờ thì đến Paul và cô Bay này cô. Này Paul và cô Bay này đây, đây miền này đây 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 bệ sanh thị này đây bệ sanh thị đào mà hai bạn nhìn sầm được nó này đúng không? Ồ, thằng đấy. Cái đâu à? Cana, kệ, lông cha cana bờ bệ sanh thị cá là nó bị bạn tại phà pì mà, này nó ngắt, lại là phà pì, lại nhẹ phà pì. Cô nẹt này bao bệ sanh thị cam mà sao có thể phun dữ? Bên tập phà pì thì, vía, cana kia nữa. Đây à? À rồi hòn. อ๋อมันตรังค์ไหนตรังค์ไทยเบอร์วันเราทำการฟูมเยอะเบอร์กวนสำราญโตแต่เตี้ยไอ้สำราญเชียอนาคีเมย์นะเบอร์กวนไอ้สำราญเราแปลร้อนกับบ้านเราคนมีผู้เนี้ยนะไอ้สำราญเราแปลร้อนตกไปผู้แบงไปปลอกกระไดของก็ปลอกที่ประเด็นสันติมาอันนี้อันนี้ภาษาอินเดียประเด็นสันติ đập bô bỏ nó trong ăn tập hiệp mùi là có toa bị bệnh sân thị hái là lại bệnh sân thị bán được trong cam sân thị thùng chứ miên trang vật thật chất là bà bệnh sân thị là nhiên sang chất bàn trang vật mức bàn trang vật thật chất đang khó được bốn tạc ráo vì
ហ្នឹងណាគ្រូអាថ្មនេះគឺវាស្ទាក់ស្ទើរកន្លែងផលបុគ្គលហ្នឹងណាគ្រូអាដូចធ្លាប់ស្ដាប់បសោដូចធ្លាប់រៀនមកដូចមានព្រះរាជបុគ្គលអង្គខ្លះលោកបានសត្វតាសក្តិទីអីចឹងនៅក្នុងភពជាមនុស្សដល់ពេលដែលលោកអស់ជីវិតក្នុងភពជាមនុស្សហ្នឹងទៅលោកក៏ប្រតិសន្ធិក្នុងអគ្គនិតកៈប្រុងអីចឹងអនាគាមីមិញហ្នឹងណាគ្រូអនាគាមីលោកចាអនាគាមីបុគ្គលចឹងក៏ ແລະນາຄີມີແມ່ນຈັ່ງໄປດາລົກາດນັ້ນເວມັນຊິປະເດສັນທິເທດນີ້ໂນກະນາປະເດສັນທິກໍໄປກາດດອກນີ້ດາມະຫາວິບາກອະຣູປະວິຈະຣະວິບາກມັນກໍຕ້ອງປະເດສັນທິປຸງຈ້າບໍ່ປະເດສັນທິຈະປຸງດາມະຫາວິບາກດາມະຫາວິບາກນັ້ນປະເດສັນທິໃນຂອງຮູບປຸງ 15ภูมิ6อันนั้นตามสมภูในวิบากนั้นนั่นอึ้งจังในครูจมพูในในครูได้แต่เฮตุกะบุคคลผลบุคคลปีนั้นจังมันได้ทางของการสุขติภูมิหรือในครูนะถ้าสนดาบลงตามสุขติภูมินั้นมหาวิบากยินสามเดือนนั้นคือประเดสันติกิจดอลบุคคลที่แต่เฮตุกะประเสริฐจนมวยพอบุคคลที่ครับที่ ក្រៅពីប្រដិសន្ធិពេលណាជីវិតប្រកដីរបស់លោកឧទាហរណ៍ណាជីវិតប្រកដីរបស់លោកលោកពេលដែលលោកបានស្ដាប់ធម៌បន្តមកទៀតលោកធ្វើទុកក្នុងចិត្តដែលល្អវាបាសនាញាណកណ្ដាលលោកសម្ដេចមេផលបានជាអនាគាមីគឺក៏ព្រះរហ័តដល់រហូតដល់ព្រះរហ័តអូនឹងគ្រូអង្គមីគ្រូចឹងចំពោះព្រះសត្តាបានព្រះសក្តិគីមីក្នុងអត្ថភាពជាមនុស្សនេះកាលណាបើលោកអស់ជីវិតក្នុងភាពជាមនុស្សនេះទៅលោកក៏ព្រះសន្ធិក្នុងសត្វពេកភព សុខទេភពហ្នឹងគឺលោកអត់អាចជាព្រះអនាគាមីបានឡើយព្រះសន្តិគិតអញ្ចឹងនេះគ្រូណាអរគុណអ្នកគ្រូបានណាស់ចាំយើងនិយាយលោកបាទរូបមិញថតហ្នឹងចាគឺតកតងមកផលបុគ្គល៣អូនិយាយចាំថតម្ដងចាំអាចនិយាយទៅឡើងវិញមកណា ទៅឡើងវិញទៅលំចាស់ជិះលុបបណ្ដឹងមួយណាណាឯងគ្រូបាទលុបបណ្ដឹងហ្នឹងឯងថតហ្នឹងឯងលុបអាមុនហ្នឹងឯងគ្រូអាចារ្យហ្នឹងឯងអូអាមុនកណាមានថតឥឡូវនេះណាបើអត់មានថតឥឡូវនេះលុបហ្នឹងតែឯងបើឡៃនេះកណាអត់បានបានកាយលេខហ្មងអឥឡូវនេះគ្រូថតឥឡូវនេះសាប់ថ្មីទៅឯងគ្រូអានេះស្មានល្អថតឥឡូវនេះសាប់ថ្មីមួយទៅអាចារ្យហ្នឹងឥឡូវអត់ថតឥឡូវបានណា អបានតែគ្រូថតព្រះតាអាយអាលោកមុនកណាអត់គាត់ចេះលោកហ្នឹងអាលោកមុនអត់អីអាត្មាលោកបានតែគ្រូគ្រូលោកអាស្ដាំអាឆ្វេងអីឆ្វេងអីនេះចោលហ្នឹងហើយលោកអាឆ្វេងអីនេះចោលសិនតើអាលោកគ្រូចោលថប់ណាគ្រូថប់ថប់ថប់លោកយកលោកគ្រៀងពេកអត់បានចូលចាំអានេះចាំចាយអានេះមួយទឹកពីរនេះ ក៏កណាវិទ្យានិទីបដិសន្ធិមានអត្មាបុគ្គលផលបុគ្គលបុគ្គលអីបានដល់ផលបីណាណាបើវិទ្យានិទីពុទ្ធវិញ្ញាណចុះតែហ្នឹងមិនបានផលបីគ្រូប្រៃនេះថាម៉េចប្រៃនេះគ្រូប្រៃនេះមហាកតវិបាកតែខ្ញុំដាក់ផលបុគ្គលបួនហ្នឹងនឹងវិទ្យានិទីបដិសន្ធិតែពុទ្ធវិញ្ញាណចុះតែបើធ្វើបដិនិទីបដិសន្ធិបានតែ บุญปุ๋ยอันนี้ใจเลยนั่งจังครูไรนี่ทำไมไม่ครูไม่ครูจ้าใจข้างนี้มาดูอันนี้เมื่อเคยอัดเนาะมองมันทานก่อนต่อมาทำไมใส่บานอัดเคยบ้านอะครูเคยเคยเมื่อเคย เราจำต้องเคยบ้านจำต้องเคยเก่งเนรูปาวิจารวิบากหรือก็อารูปาวิจารวิบากนี่แหละมหาสตาวิบากที่ยังมาดังแต่มหาสตาวิบาก ปูดดวงรูปจุกเพียบาบัดเทอร์ไปได้สันติเกต
tết ban bồ câu bồn phụ thật kiên nhẫn ba tụt hệ tục cá bảy mà bật thời trường muối hai nàng phò bồ câu bảy bảy nàng bật thời nề ti phù vẽ cận lễ ti nấn ram phù ram phàm phụ mà nè thế hệ tục cả bật thời trường muối buồn nào phò bồ câu Ali, the same thing with our house, say room. Say this, say room, but you chime on that day, don't say. Don't have it back. Say room, but then I'm like, I know my bad for you. แล้วมีอะไรเช่นตอนสบายเดี๋ยวเลยไปเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวยิงไม่สู้นะเดี๋ยวยิงไม่สู้นะเดี๋ยวเลยในนายยิงตอนสบายก็ได้สู้บ้างนายยิงสู้บ้างในเขาส่งรถเตียนส่งส่วนที่ จำบาดบาดโจตับเลียงเลียงเตยกบจาวเตยกบบาดมาเตยเออหน้าครูมือจักเข้าซาตะซาบะจันทร์สันเตยนะเออมาด้านอ่ะเออตอนมาเตยเตยจะเคลียร์ในเย็นจีบหาเย็นกายโดยเจ้าอ่ะไม่เนี่ยหน้าครูแต่นั้นจำดูมือเป็นชมหน้าครูเออใจเธอบอกไปบอกแต่มือถอดกินมุนเมาส์แล้วบอกนะเป็นชาวไทยบังกระบาดมือเคยอยากเห็นนะโอ้เป็นลูกน้องใจดังคู่ลูกน้องใจดังคู่มาบอกจ้าจ้าจ้าลูกน้องใจดังคู่ น่ะแล้วบ่มีใจดอกพูมให้อะไรนี่ยังใจดอกบุคคลได้จังซึ่งว่าลูกเป้ยังรู้บ้างนะตอนนั้นจ้าๆๆๆแล้วมีใจดอกบุคคลรู้บ้างบ่ไอ้แต่บ่ใจดอกพูบ่นะจ้าๆๆแล้วบ่ซื้อจะให้กระหังสิเสบบ่จ้าๆจ้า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 จ
ấy nè chăm mình làm thay mới kêu quật quật sao chơi thì đấy quật sao lại mình ban chặt khâu bình yên sao tạo bình yên khi mà bình yên chỉ phải học bình yên mặt trời tao làm đam mà lần đã xong để chân đã xong tay rồi này chơi đâu ngay quật sao lại ngay ngay đấy được thêm gạ chút nha là ngay thấy dân tiền mang chơi khó quật sao đây mấy dân chạy chặt khâu bình yên ta tạo bình yên tạo để chân đã tay đã nó một vẻ kiềm nhiên chim hàm nhiên cái nhiên một vẻ ha bị bá một vẻ rupa với chara bị bá một vẻ arupa với chara bị bá một vẻ đây chăm chăm đây chăm tiền đây là cũng nên là không liên ngay từng chắc cho bác lại ra tiếp đi một học con đi kêu bạn nè đi lại ra tiếp vô hai nhạc kêu sạch luôn mà mình vô câu ba còn bằng kha mình vô lại vô lại nhạc kêu sạch luôn Ất dốt tàu ba tí ra ơi. Đồng ơi. Tờ mình dốt tàu ba bạn ạ. Đăng xa vì mình dốt tàu ba bạn. Chỉ cần làm một bánh bạn ạ. Mà mình chẳng nhận thông bệnh đấy. Mũi. Thì mũi. Chắc bạn dừng đi cho bạn dừng làm xa. Sự thiêu vẹn bỏ rộng mạng ấy. Nên sự thiêu lợi lắm đó nè. Là ngày. Nhưng khó ta dựng đăng ta mà hai vị bạ cùng bấy chứ. Là nhưng đăng là vị bạ cùng bấy lắm. Bạn tái có ông chịu cho bác tha. Vì mình tu là tít ở tập hôn giá. Là vì mình tìm hôn giá rồi đấy. Để sân thị phụ vẹn trượt đấy. Và ông bà tha. Trong phút tập bụng con đi hôi tên là. Là lại đặt tay thì ạ bàn tê. Nghe rồi tay. Rồi. Là bác tư tập tên làm cách. Anh đăng bà bụng con. Không phải cũng. Ai bình yên sao mà nhớ nét cái đại sản thế ba một cô bảy cùng đó.
ແລະວ່າຈົ່ງເຕະຕະຕິບານ5ຄູກໍພຽງຈັ່ງນະຫຼັງຈັ່ງວ່າຖ້າພະອົງຮູ້ຈໍາເລີຍກໍຊື່ໄດ້ອາດຈັ່ງການຕາດດັ່ງຂອງພະອົງແມ່ນຈະເລື່ອງທໍາມະດາພະພຸນນາບານຈົ່ງມາສຶກສາມາຮຽນມາປະຍາວຊ້າຈໍາລານເລືອງການຢູ່ດັ່ງນະຫຼັງໃຫ້ບັນຈັ່ງຢູ່ທໍາໃດດັ່ງບານຈັ່ງດັ່ງເດົາມະຫາວິບາກໄວອັດອັດເລືອງກະດານຈໍາເລີຍໃນໃບນີ້ມີເກັດມັນທີ່ບໍ່ມີຢ່າງໃດກໍເປັ
Hãy để dành cho nghe xem bánh tập bốn xe rùm từng ông đang cách từng ông một lòng đằng màu bao nhiêu bãi bao nhiêu tình đã tỏ chân bàn nhầm chồng ở bàn chia phương đừng ở chắc sẵn trăm dưới chú yên vì thấy gì còn chú yên sử dụng phạm cầm chân bà cô đà nhầm chồng thọ chắc chồng ai nhà cô an tìm phùm là hốt đó bọc bồn lang vinh mà đoàn tiết đầm ai thọ xâm lý nhà cô tục chạc sẽ đạp lang vinh già xong mặt tớ nhà cô hạt ai chăm bao cao ba tiền á ông con này cô thì mình chơi xâm bà cô tục ốc nha tụi ai là